Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban Seritu, hari 6 24 hari bulan 1 2026, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepuka Iban enggau berita tu. Ujian Penilaian Program Dwi Bahasa Sarawak UPDLP nadai deka nerima empas ke enda manah. Nya jaku menetap ari Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Sarawak, Dato Sri Roland Sagah Wee Inn, berindik ari atur bejalaika penilaian nembiak primary 4 baru langgur pelajar negara 2026-2035. We will still proceed with it. That one will be in primary six, because we also have other reasons why we do that. Like for entry into our international schools, we are using that result. That's why the federal government also do it at Form 3, so it doesn't affect our UPDLP. Berbangnya ia nyukung langgur berjalai ke sistem penilaian nembiak sekolah primary tahun 4 kena nuku ke tikas pemandai nembiak lebih lagi bab pengelandik maca ngan nulis. Kau yang ngena caranya intervensi tumu ulih dipejalai serta nyeliah ke penanggur bab belajar semina ulih ditemu maya udah kelalu laun ianya bakal bab pum 3. Tujuh penilaiannya ukai ngukum tau ke muai nembiak hari terus bersekolah tanya di petunjuk ngagai sekolah ngau upis menteri kami ngelakar program ke patut ti engkeman. Ngenang perkara bukai Dato Sri Roland Sagah, Madai Sarawak serius ngelatih bakat ari menua tu empu ba bidang reka bentuk litar bersepadu digital komponen berguna industri semikonduktor. Industri semikonduktor mega dikemerat ke perintah besar serta ngangkat ke peminta guna ba pengerja pengawalan dia. For this, for anybody who are interested in this integrated circuit design in the semiconductor industry, is that there must be E&E graduates, electrical and electronics graduates. This is very important for us to let our younger generation know. Ia berarti ke semikonduktor uka semuti trend teknologi timpuh panda tang industri asas kenyukung pemintar tiru, elektrifikasi, renewable energy serta infrastruktur digital. Jamin bisi penunduk ungkut nambia nyulut Papalan Pelajar Tinggi Perintah IPTA atau strategi kena nentu ke menua Malaysia nak lenyau bakat. Temakan negara ke ekosistem pelajar tinggi ngau pansia ari menua tempo. Sapit Vice Chancellor Perkara Nembiak ngau Alumni, Profesor Dr. Al-Khalib Othman Mada, peminta Universiti Baraban Nembiak berprestasi tinggi, diatu batikas ti balat amat berguna. Terlebih lagi kena ngada ke graduate ke oleh meri sumbangan bidang R&D. Koya Nembiak nyulut patut terus diterima masuk ba sistem pelajar negara, lalu pansut yang digraduate timai pangkak ke besai ngagai menua. Itulah yang kita nak kalau boleh dalam perancangan HEPA kita future next generation untuk graduan dalam tempoh 1 tahun selepas bergraduat, target kita mereka perlu diangkat menang menjadi the change maker lah di peringkat ASEAN. Kita ada 5 awards yang kita target lah dalam tempoh setahun. Itulah yang kita nak. Kita masih mencari pool yang terbaik. Yang masa kerja kutung ngagai pengarang berita RTM di Kota Semerahan. Berbanganya Profesor Dr. Al-Khalib Othman berkemadaka skim pelajar nak berbayar ngagai orang timpang pidiau, OKU ngau orang merinsak ensena jadi siti gelombang baru ke amat positif dalam landscape pelajar tinggi menua. Sebenar tu semua nembiak ke belajar ba IPTA dipinta berbayar yuran. Inisiatif pelajar nak berbayar ngagai raban di Selintiang, Ukes Mina ngerembai ke akses, tamaga ngiri semangat ngambil terus, tambah ke penemu ngau boleh pengawak udah habis belajar ila. Pada tahun sebelum ini dalam pelan strategik kembali pasaran graduan 21-25 ada menetapkan bahawa kita perlu ada inklusif polisi kemasukan pelajar OKU. Tapi sekarang ni dengan adanya pendidikan percuma kepada OKU itu menambahkan lagi peluang, menambahkan semangat. Yang penting semangat daripada pihak orang kurang upaya lah untuk terus belajar, meningkatkan ilmu mereka dan juga berpeluang dalam. Kerjaya di luar nanti. Akses pelajar patut disukung ari nyediaka fasiliti enggau kereban belajar ke engkeman sereta mesra OKU berindik ari pemayuh raban tu di Malaysia manggai ratusan ribu iku orang. Polisi jamin bisi penuduk ba IPTA enggau pelajar enda bebayar ngagai OKU enggau orang merinsa ensena ba Langgur Pelajar Tinggi Malaysia, RPTM 2026, 2035, iya nya chara selampur kena nentuka nadai raban dikelaung ari nerima sistem pelajar tinggi. Berita lumba enggau main. 105 iti midur diperebutka ba Pekit Lumba enggau Main Sarawak, Suksar 2026 ke sekali tu. Pekit edisi keempat tu diatur kena 5 ngagai 8 hari bulan 2 tu ila ba bagi menua Sri Aman enggau Betong. Menteri Nembiak Lumba enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pekit nya enda ulih enda dilanjar ngagai pun taun tu berindik ari menua tu nyadi palan alai ngatur mayuh macham pekit ba sepemanjai taun siti tu kemari nyengkaum ngatur Borneo Games. Suksar nyadi platform ti beguna bendar kena nyikap bala atlet enggau masuk Sukan Malaysia Sukma 2026 di Selangor kena bulan 8 tu ila. Kita adalah juara bertahan. We have to produce the best team and to make sure that kemenangan kita pada tahun 2024 itu bukannya kemenangan oleh kerana kita mengadakan di rumah sendiri. Ha. That is my challenge to all the sport association tadi. Make sure that we gain glory again in Sukma. Suksa 2026 ngatur 11 bangsa lumba enggau main nyengkaum angkat berat, ngayuh basikal, bola jaring, bola keranjang, karate, ping-pong, sepak takraw, taekwondo enggau tinju. Pekit tu deka dipenyadika di Betong lalu pengawa nutup pekit tu deka diatur di Sri Aman. Atlet para Sarawak ti ngarika Malaysia ba Lumba Para ASEAN APG 2025 di Nakhon Ratchasima, Thailand madahka penyulut. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti, Dato Sri Fatimah Abdullah madah, naka kediatu atlet Sarawak udah bulih tujuh midul emas, enam perak sereta tiga engkeraju ungkup kontijen Malaysia. Atlet lempar chakra Chlorine Sinjang bulih midul emas ba chara indu F40 F41 lebuh iya mujur nikauka chakra ba penyauh 12.82 meter sereta madamka rikod lama atlet Thailand Kanikon Yamali 0.83 meter ke ditempa ba edisi 2022. Sekarang ialah tumpuan kepada memberi yang terbaik, their best performance. Tidak semua orang akan dapat sampai ke peringkat ASEAN. When 31 of our athletes from Sarawak are able to be in the Malaysian contingent, contribute to Malaysia, itu dah satu pencapaian yang sangat baik to be in that position. Bukan lagi jaguh kampung tetapi jaguh di peringkat ASEAN ini. Iya masih ke jaku tu ba aum pengarang berita di Kuching. Ditanya bekaul inisiatif Perintah Sarawak ngagai sida ke mujur bulih midur, Dato Sri Fatimah madahka pekara nya deka diputuska pengudah piak ti bekaul merenggat bangsa baka Konsil Lumba Menua madahka dulu upah tauka pengiktirafan ke deka diberi ngagai sida. Bisi 31 atlet para Sarawak dipilih ngarika Malaysia ba lumba nya ke alai Malaysia ngambi bagi ba 10 bangsa lumba sereta nyelinting 15 midul emas, 12 perak enggau 13 engkeraju. Program SMD Semiconductor Centexs Digital IC Design Semiconductor Mastery ba Akademik SMD ngayanka kohort keterubah mujur nembuka program nya. Program ti dipejalaika ba pengelama 5 bulan nya nyikap sida ke ngambi bagi enggau pengelandik ti bepelasarka industri ti penuh enggau pembar. Program tu ngujungka bala penyereta nyingkang nyadi rebak baru profesional reka bentuk IC digital ti meri sumbangan ngagai industri semikonduktor global seliris enggau peminta dunya kemaya hari tu enggau jemah ila. Pengawa ngerami kohort keterubah tu dipenyadika Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Bakat Dato Sri Roland Sagah Wee Inn. Bisi datai Sekretari Wang Menua Sarawak ke mega Chairman SMD Semikonduktor, Dato Sri Doktor Wan Rizosman Wan Omar, Kepala Pemesai Eksekutif SMD Semikonduktor, Shariman Jamir sereta Kepala Pemesai Eksekutif, CEO, Centexs, Dato Haji Syed Mohamad Hussein Wan Abdul Rahman. Program tu mandangka iring enggau sukung tegap ba pemansang bakat ti bepuguka industri seriris enggau Pelan Tunga Kuing Semikonduktor Sarawak 2030. Atur bejalaika pelan tu fokus ngagai empat bidang, iya nya rantaian nilai industri, ekosistem bakat, inovasi, R&D sereta teknologi enggau pemeruan. Pelan tu mega nyelinting meri sumbangan 30 bilion ringgit ngagai pemansut dalam menua kasar KDNK Sarawak lebuh datai ba taun 2030. Sedadu darat di Serikin mujur mutanka pengawa nguji mai belalai 320 guni berau ngagai Indonesia ensana. Pengawa ke nguji mai belalai berau urung pukul 9.40 malam nya ditemu lebuh sebuah lori 10 tan nengah jalai ke enda dikemendar. Penerang ari Sel Operasi Media Markas Pemerintahan Medan Timur Sedadu Darat madah, lebuh ke diperesa, ngayanka lori nya mai berau ke berat 50 kilogram ke tiap guni. Berap tu dipelaba berega 64,000 ringgit. Deriba lori rayat ari menua tu empu ke berumur 38 taun ditan lalu lori nya dirampas. Lelaki enggau barang ke dirampas diserah ngagai polis ngambi atur nangkan ke tu ulih dipejalai. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Kau tu aku Kevin Dian madah ke diri mupuk dulu.